Паян Раҫҫейри воспитательсемпе шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫав ятпа садиксенче уявсем иртеҫҫӗ. Шӑпӑрлансем хӑйсене пӑхакансене ташласа-юрласа саламлаҫҫӗ. Хӗвел мӗншӗн ӑшӑтать? Тӳпе мӗншӗн кӑвак-ши? Ача садӗнче вӑй хуракансен тӗрлӗ ыйтусене хуравлама пӗлмелле. Пӗчӗкскерсем тем те пӗлме васкаҫҫӗ. Воспитательсем вара вӗсемшӗн иккӗмӗш анне вырӑнӗнчех. Шупашкарти 122-мӗш Хӗвел шевли ача садне 400 ытла шӑпӑрлан ҫӳрет. Ачасене пӗлӳпе пуплев хӑнӑхӑвӗсене мала хурса аталантараҫҫӗ кунта. Пӗчӗкскерсем тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ, юрӑ-ташӑ вӗренеҫҫӗ, сӑмахсене тӗрӗс калама хӑнӑхаҫҫӗ. Кашнине тӗрлӗ майпа илӗртсе кӑмӑлне уҫма тӑрӑшатпӑр, теҫҫӗ ача садӗнче ӗҫлекенсем. Ҫичӗ ҫул тӑрӑшакан Зоя Андреева пӗчӗккисемпе ҫийӗнчех пӗр чӗлхе тупма пултарать. Эпӗ пӗчӗкренех хамӑн анне педагог пулнипе эпӗ ҫак профессине алла илме шутларӑм. Ачасемпе ӗҫлеме чи малтанах вӗсен тавракурӑмне ҫирӗплетме, вӗсен тавракурӑмне чи малтанах пуянлатма, чи малтанах вӑл воспитательтен килет. Ӗҫне кура хисепӗ, теҫҫӗ ваттисем. Ачасене юратса тата пӗтӗм вӑйне парса вӗрентекенсен ӗҫӗ, паллах, хисепре. Уяв тӗлне юратнӑ воспитательсене ачасем юрӑ-ташӑпа тата хитре сӑвӑ каласа саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Олег Якимов.